uyawumangala uba kutheni You'll be ilizwi amazed. likaThixo Why is the word of God into elizoyenza ebomini something bakho that it has come to do in your life? uyawumangala uba kutheni You'll be lingakwazi amazed. uyenza Why yenzeke is it not able to do it? ngoba Why? lizokwenza Because it has come to do. lizokwenza It has come liphilile to do. linamandla It is alive. liyaphumelelisa It prospers. so lizokuphumelelisa So it has come to so uyomangala uba be amazed kutheni why eli lizwi lingayenzi this le way it doesn't do this ebomini bami in my life. inkinga yakho yamamela The problem is that you listen to it, awukhamisi you don't open your mouth. umhlaba The earth uyakwazi umamela can listen. also umhlaba Also, the earth uyakwazi ukukhamisa can also open up. even uthixo Even God uyakuxelela athi tells you, mamelani says, mazulu listen heavens, umamele nawe emhlaba and you listen earth. so umhlaba uyakwazi So umamela the earth can listen. also umhlaba uyakwazi Also, ukukhamisa the earth can open up. umhlaba uthixo ngenxa The earth opens bukhamisile because it has opened up walisela eli and gazi drank lalo this mfana blood of this young man. so umhlaba uyakwazi So ukukhamisa the earth can open up. even nawe xa uphethe imbewu Even you, when you are carrying a seed, awuthi mhlaba you don't gadi say, earth God. mamela You say, listen, ndizohlwayela I'm here kuwe to sow on you. uwenza ukhamisa umhlaba You make it to open up. uyawukhamisisa You umhlaba make the earth to Bamhlaba, open up. khamisa. The earth open up. ufake imbewu And then you put the seed. awuthi mhlaba Don't say, ndizohlwayela I'm here umbona to sow a corn. uthi mhlaba You say soil. khamisa Open up. ngoba uyayazi bani ungakhamisanga umhlaba Without the soil opening up, laa nto laa mbewu ibinothi yenze that seed ayizokwenzeka could have done, you're not going to do it. until umhlaba ukhamise Until the soil Khamisa opens mhlaba. up. Open up you soil. omnye Another one. khamisisa umhlaba The soil to ngentonga open up by a stick, yahlaba pins it. umakhulu yena yalandla ngasemva Then the nombewu grandmother follows up with the unyana seed. yagqumelela The son utata then yena puts up uyahlaba covers. But the father is the one that digs up, ukhamisisa umhlaba making ngenkani the soil khamisa to open up. mhlaba Say, open up you soil. mhlaba enyanzeleka ukhamisile Soil has to ngoba open utata up. kacengi Because the father is khamisa not begging. khamisa Open up. umakhulu ngasemva Then uyayifaka the imbewu grandfather, unyana grandmother emveni afterwards, the komakhulu son after the uyagqumelela grandmother then covers it. ngoba le mbewu funeka ingene phansi Because this komhlaba seed has to enter the soil. ucimba kutheni ungathi ube yile nto uthixo afuna ma ube Why do yiyo you think that you are not this thing that God ucimba is kutheni wanting ungathi to ube be? kule ndawo Why uthixo are you afuna not ma being ube in kuyo this position that God wants you to be? ucimba kutheni ungathi Why yenze do le you nto think it's uthixo the afuna call? uyenze Not to do what God ucimba wants you kutheni to do. uthixo angathi Why ayenze do le nto you think afuna that uyenza God is ngawe not doing this thing that is supposed to do through you? kungenxa yento yobana It's because awukhamisi you don't open up. uyamamela You just listen.